Tiqbayliyin, a Tiqbayliyin, tanemmirt imi d-terzam akk s waṭas akken ad d-nemmekti wid yennuɣen ɣef yiseɣ, u ad d-nemmekti wid yennuɣen ɣef tlelli, ɣef teqbaylit. Wid i d-iruḥen, ça veut dire ur ttun ara, ça, d ayagi akk i yellan important. Tittin tuɛer, nekkni ur nettu ara. Wid yettun, nekkni ass-a ad ten-id-nesmekti, ad ten-id-nerr. Axaṭer ma nettu, c'est l'oubli, c'est la disparition. Et le MAK, akk les associations i yekkaten ɣef teqbaylit dagini, xeddment aṭas, aṭas akken ur tettum ara, ur tettut ara belli kkrent-d tlawin, kkren-d yergazen, nnuɣen, nnan-d belli taqbaylit, elle est non négociable, nnan belli le mode de vie iqbayliyen, il est non négociable, nnan-d belli tiẓegwa, akal n Iqbayliyen, il est non négociable. Alors ur ilaq ara nettu, xas mi ara yettɛedday wakud, tella tittin, nekkni ur nettu ara, xas iɛedda wakud, ccama mazal-itt da, mais nekkni ur nettxezzir ara ar deffir, on n'est pas là pour les souvenirs, on est là pour la construction. On va construire à partir des erreurs-nneɣ, mais yiwet tban, taqbaylit tezwar kulci. Ma ulac, aql-aɣ akk dagi lɣerba, twalam belli ma txuṣ-iken teqbaylit, ixuṣ-iken kullec. Et puis on a pris conscience de ça. Ad wen-iniɣ, ad nennaɣet, mazal ad nennaɣet ar zdat, ad nennaɣet s tektiwin, ad nennaɣet s wawal aẓidan, ad nennaɣet s leqder, ameɛna ad nennaɣet. Ata wawal-iw ar da. Ad wen-iniɣ, ad wen-ssutreɣ une minute de silence i wid yennuɣen depuis 80, depuis bien avant, i wid yemmuten, akked wid ara yettnaɣen tura diɣen. Ad wen-iniɣ ad nexdem une minute de silence. Tanemmirt-nwen, on commence notre minute de silence.